years igo yenenga kia yamo yoko inyora batsirire nandi nenga kiende yogo celebrate achievements chitwa mekiri ase field ya HIV kurwa matuka maega kero monta bwato borwere bwa HIV igo yari korrekana mnagere a death sentence nege ntokere gyogokwa yogo tarengororo stigma yari ngegoro nebinte kabire bi challenges kabirecho lakini over the years twamekiri amagenderera manene ase nyanja ya HIV na gwikira bono iga undu bwensi bwato burwere bwa HIV igakomenya ubugima bwa kawaida undu bwensi butabwati changamoto ende yonsi gekerenga gya kabere nuko sanga naba minto bali bwate HIV bagenderete kunywa mariogo ase chinyagitari ase chinka to join in solidarity twakenana na barabo asogo sanga na go celebrate that journey. Etokobeka a red ribbon as a symbol of celebration and identification. Igo aso mwaka oyo igo tocha gotwara a celebration yeyo litukolia Jumapili iywere tarehe 1 asegetigia Kerenyo iywere Nyamira North sub county Nyamira county ase bali batamanyeti Kerenyo grounds igera lia next to nyagitari ya Kerenyo nechobisi chomodisi garia asegeti igo kero monto wali kirwe ase bali ba mintu bakorukuru Nyamira and the surrounding areas baje bato join na ntotenene na abande asogo inyora litukeli abo celebrate litukeli. Right, andake ekero ngani titu chaka sinini mwete eketukwanira inya endwali y'inyamureo insitu ya Kenya enengane rama etalite nsengima nabo igo unamukura se county linyamira andake ekero gutwa tunyulinga boni yakatukwanira iga statistics inga gichikworo kya namono county ya Nyamira nabo igo na insitu ya Kenya inga kyukura tukunera ngo igoro mu bitali karatwa kikuligere mangana mangi mbiya mono serigo uko nganjera insome kyagere chine figures nekene mbiya gosoma go ikato 5 figures chiri very accurate iga sense mo yeto ya Kenya rally HIV burden yani obolitorende bwa oborwero bwenyamoreo abantu emilioni yamo 1378 bamenyete no burwere bwa HIV emilioni yamo 1378 yes bamenyete no burwere bwa HIV bagendete konyora mariogo ase chinyagitari ao asense yeto ya Kenya a prevalence rate igere 3.7% iwe mineti ese a population esabante mia yes bali ba bwate oborwaire na abantu 3.7% esabante mia jemo alafu tumanye ko ligeriye gento kende a prevalence usually the same saba subati igere igoro ile 4.5% alafu saba men abasacha igerense 2.5% igecha HIV burden igere mono saba subati abasubati kugwa abasacha alafu kertoko ligere chinamba chi abana abake bali bayiboirwe paka emyaka 14 abana bali bayiboirwe emyaka 14 igeywe koro kibuna na bali banyorire nyamoreo kurwa esaba iboli babo umungina igere 71,433 igone namba nene mono sana igwe koro kibuna bado abana baito abakenko nyora bali nyamoreo kurwa esaba ngina babo aba mama babo ya mono alafu mbalororo bagukwa asebati mbaya samarwera aliagocha esauria gwato evini bya nyamoreo HIV related death igere 20,480 igo ayu ebina narama kweli twanyorire alafu lende degento kende nari gukwana MTCT rate emineti mother to child transmission igere at 7.3% na target yaito wasekerenga yaito no ko reduce abangina bali bakwambukiria abana babo to less than 5%. Igo nationally bado ntoraikere target yeyo ntore insati alafu tumanya kurigereria abana baito abasaya mono mono abamura nabasacha bali beke gori egeke miaka 15 paka 31 burden ya HIV igere nene mono esaba sayo baito
igo focus yenene nanda ase kera tokwenyora rituke riria bari babwate enyamoreo nigo tokwenyora abana baito abamura n'abasacha b'emyaka eri emeke batigirwa maega over the years burden yabo igere 487,710 ejuere 35%. Alafu prevalence unatwateba igere 2.2%. Lakini abasaya abamura bali banyorire HIV ase kategoria y'abana abake igere 35,000 bone nambene nemono na bali bakule kubwatekana n'amarwaire amange agoche sauliyo immunity erense igo bali 9,808 igeju nero overall picture ase a country yaito keruto gocha Nyamira yaito county yaito ya Nyamira national HIV prevalence yani prevalence ye county gere 3.5% ejwe koro ki gerense ubweli ya national gere 3.5 Nyamira tokaba 3.7 sorry Nyamira tokaba 3.5 yes ne county batemire koirani kurwania oborwere bwe enyamoreo apa subati prevalence ya bere 4.8% ejwe slightly more than the national ejwe 4.5 saba sacha igere the same 2.2%. Alafu concern ya itenene ne ribuna new infections among abamura abasai 15 years and above na bali 31 years around that age bracket so bado nere igoro na figures chete chikotaba all infections echaringe 182 na sabu abantu abanene baringe 144 na abana abake baringe 38 yine nambene ne mono onsarigo nande yunere focus yeto bune county as adolescents una nataba 14% bali between 10 and 19 years emeka 10 na kianda yes bali ase 10 na nyigoro mia ya bali abana bali barabake yes prevalence ya bere 14%. Yes. So in as much as to celebrate prevalence as a county, you are 3.5, lakini as a category kimna kwa rolile figures cheto igere 14%. Nabana bali bakwenda to school, bali to school. Gonya ntoko kora anything, yene concern ya nene mono. Alafu togo cha bali 15 to 24 years. Nabaro bado bali to school na colleges igere 21%. Very high, it's worrying na yunero concern yaito nande as a theme ya this World AIDS Day focus yene sababu ye figures yechi iko tukonyeka ase aba saja wali ya 15 to 31 years was generally aba saja abamura. Oh yes. Yes. Right mwanchumo tegrali no mwanchumo lili onyembono ogotonyora uyo akurunga Polo Mururi uteneta mangana iga yensemeli yokuligiria mangana yendu ali Nyamore se county Nyamira mambia bono kigima no baligiga nomo akurunga Teresa Uru boigo okurense sub county ya Nyami ya Borabu sub county kijauri galia bono mambia babota mangana iga mangi bono andake engani tintraira na sore ingirane anso yominto sister Teresa bono mambia kero to kwandira endwali Nyamoreo neto bantu bande mbaro babu chanda sana birengere nkieke endwali Nyamoreo boni gingi moto bono era bande bigire batenge yuni mare Teresa kwana ngono munchumuliro motegele bono mambia biamono moraria Nyamoreo no burweire into tokoroke virus ewatake obunyamasi bw'omuntu metina kindate ibyo bunyamasi nabo ewatake obunyamasi ebusaka na immunity yes yabunyamasi koso ase bintu tokoroka white blood cells yachaka kurwani bono umubiri umubiri bono obunyamasi ngolinga nero protection nero kinga nero bona basigari bw'omubiri bono ekere obunyamasi bwachakire kurwani wanyora obunyamasi bwachirense amaroire andasoero achaka kuumisa omuntu
Bono anake daktari Moske Mururi akatukwanira litukerigali gucengere keiga ngwatu tebinga ndiri achagete naboyigonga inkige kugarari gucengerwa why celebrated ingiri tukubya to gucengera asubu ya bwo mwancho muligeno matagara mbuya mono na nataba ne sauli abaminto bali basiriri obugima directly wase amarwa irali agocha esababu eyo bonyamazi bolense tierense igo etoko bainyora yes because we are falling along the way then sababu ende ya kabere no gotenena amu nabali baminto batogorwere kwa nyamoreo tutenena barabo tutare na barabo na kuba encourage because you bali in our communities abana baminto abana baito abayiboli baito na abasani baito igogo ikatutare na barabo tuba encourage banyare konyora mariogo egere the goals of ART ikirenga yokurwa mariogo kanyara wambokeria umwanchioye usumwana oye anyare komenya obugima bwa kawaida quality of life improve agendere gukora igasi yaye kawaida atari gochanya gitari sababu ya marwaire gose bintu binde egento kende tunyare gutanga amakuru ari agocha sababu umuntu atari kunywa amariogo bija uburwere bwa progress kurwe virus ucha ase uburwere bono banyene borutokoroka AIDS ige kina kekerenge kenene togo makiri tukeri asubi tuligireti bono mambia nando bwaliga nili ase nchogo chuo chengera na konyora abamintasi endwali iganili tukeri nene what activities bitu gibikagirwa kolekana litukeriga ase baliboni gumuli nali yaleta bono kero tugo chingali tukeri chikoba nkitugwente kucha kokora mbuya mono sariga aseri swali eririgira aseri tukeri lya Jumapili gali asegegeti kia ekerenyo twabangire activities chinyinge chirirende chigocha gotoine boko makiri tukeri igende getanga ninto twareres kunyoka road race konge pakekerenyo amasoesi negente kiya mono ase monto nde bwensi kenarwalete usetarwalete yeto gochakana road race na esa wadi neche bororo ase baliba abawi alafu lento yakabere aseli tukeli to create awareness about HIV ino yo minto teresa kwanire abantu baito inki HIV inki yekoleta amaliogo munali chinya gitali cheito nandale free igongo create to awareness nande ntokole HIV test kiagera ejunere nchira ya bene umuntu aramanya kumanyana nabo atoburu HIV goseta bwati ase bali HIV negative konye na kibakora main negative prevention methods oh yes kemono alafu yento kende togo cha gukora o screen for TB kiagera ubururwe nyamoreo gukogera immunity yagendanse na marwira ritukoro opportunistic infections are very common omo bwabo no burwere bwa SS gose TB igobono gika to incorporate screen for TB ndugwensi oli oratokona nabwate chidalili apimwe asenya gitari yaito nandere free of charge na HIV nerogere free of charge activity ende toratware no go check blood pressure because blood pressure abantu abange babwate nande mbamanyeti gosemba bwate nande ntumanyeta amatara kero umuntu abwate blood pressure iri etari diagnosed atari esamariogo igonto cheki ndugwensi oli oratware symptoms verified uchenye gitari yaito ya kerenyo na kwa mario again to kende was screen for cervical cancer kiagera neyo is another concern to bwate to dilnero alongside HIV igon to screen abantu na baito for cervical cancer bali bwate mu chandondo bwensi verified babe managed again to kyo mario ngocha gukora tole registration ya SHA health yes authority ikiagera kero umuntu abwate oburwere bwa HIV treatment of course igere free asichinya gitari cheto chonse lakini yakiro monta abene aso murubiri ogwa serikali yetenene na serikali yeto ya Nyamira county eyumo sikoito governor Nyaribo alonji wangoiga na CEC Dr. Mogoi nere akolida RRI igego konya barwere bari bwate HIV konyora amaliogande okorerwa investigations chinde iye binabyo ebintu bitobangete aseritu diria World AIDS Day
andake bono ingirana seteresa uhuru umuntu onyorire uburoiro winyamore andake chinchira nchiro chingi chikwambukira uburoiro bwire umuntu nali gali urigire cyo yotobono hakinga kinda akore nyoro uburoiro buguse nkinga kigera akore ngibona umuntu akonyora uburoiro umuntu naro rotubunye nyamore mayitinji nakiri nyarebe pa into kwana niga no sarigo bono sarigo namugira so kuboko tubikingo tadugo mwenchu muri yamangana igasi nchirabe byamano muralia iswali eri yagalira abantu abange batwarire misconceptions kuma sinjire isiko gaiganga okwanya umuntu ngo gutambukira reche okisi umuntu ngo gwatambukira reche bono chinchira kiri cyamanyekane nane cyakoreri obulingoria baka scientifically baka cyabere proven right no okoro bwanchani n'umuntu rualiti talinga umuntu utarwaliti umuntu rualiti ndora gutambukira alafu koshia ibintu bire sharp n'abantu bari bagutumya madawa intebyoge n'abantu bari bagutumya madawa ya kulevya kwanya wari umuntu agutumye sindanye webetere ryobo oyonde nero bwebetera alafu enchira yende nerya umungi nagutambukira umwana oyo ulinda gose umuntu orware oumie gose onyora ajali obe blood transfusion na ikote basekisi guchenchirwa amanyinga akumba amanyinga yabekerwa na infected na HIV ne virusi bya byukimu right bono andake eker tukulira liga aje buma umanyibwa mangana igana ndo musubati ekarungani tigo kwana naye igana ntachu kurusia mdoga igerigerende to yo numurandia andake obose abange nambali skugali mwete eker tukwanira HIV bose endwali yinyamuro ikubwata abantu bonsi mbanyina mbagaka nabana bono tuliri ensemilia yabanyina bose abana banyaruka obose ndwa wicha sabanyina barabye bigirungani obasemba abana babangina n'abana abanyaruka na mubimwe egere umucha onyako kurwira konye gwasura umubere oteme guchaka kunywa muri yago mapema onye mbora aswa nabo ekero wikire nyagitani ngo kwa advice story na kiyo komenya alafu ntota itu abangina babe financially stable poverty mono yanyari yarore kanyenga ubutaka yes ro tabwatie besa ngokolete mechande kosaba umuntu ogote ikora injuwo chiga iga moino manye okwebesa bona abangina tema mabe baiseke masome buya utware kibarua kiao kulie besa yao utari go chigotegemea muntu onde iyo riskari alafu naende amungina kero kwebwatiraniri ichinya gitari mapema twamanyonye kurwale to burwere bokimu tumanya ngakitogo okonya umwana uyo gukonyora tatuka nabo batuburo right nkore nginga eketungi usanga umunchumo tegerali eno munchumo lirali bono mambia unyorenga baigani go bari gaiga sisturu mu gitari por mururi na bayigo akurukunga nere Teresa Uru ni seli bagali nene liyekyembekeri ya CRS Catholic Reef Service mambia bono neli tugerigato kwa nerane likuri nene liye ndwali nyamoreo ensegima ikuru World AIDS Day asamaria ni olitkegira korekane usomo yiga urabe likuri Jumapili yema semreke gora yiga onsi aramaya na ya suru morino wategerali kumanya ya onsi asinchira ya abene bono igasigi kakirenge keiganga ne tito gedi mutumo koma kenko leto Burandi Robinson ekirora chikubya na kwenda gusanga n'intuga na Paul Muruli asembeo kigima asumuro buriga ogenda ko mu nsume yigeta sili kegetembe imambi ingone iganga ne tiku kuri mutumo koma sini digebe kemo turene asembeo ekirora gumo nchuma tegerali aya onsi ogenda kwenye yerwita 102.7 imambi ya bono igekege keno Murandi Robinson nere ogocha ase embeo abagendera gusanga gaiga nera tebinga ine nkikeli abwate kurwa submanyibwa mangana iga emambi ingone iga aiga ase studio eyemo ase mo wana mwanchu muliro no mwanchu mategerali togenda mutumo komo sinini tukuirana togenda gusanga amunaye aiga ase studio tuska tuchie ale Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara kuzito somya bamura baje kuya mandege kuzito somya bamura baje kuya mandege
etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere akurukunga musubati Rebecca Thomas no kwa yebo no mambia kisaya kwa na asema kama chenu wita sindwa liga eyega kalikoleta emichando imambia bwana karibu na ndasende mu nchumuliriro muraburu kurunga etwani amona ncha sistudio na banyagitari na bigono murandia au banchirege wita sekyo mbeke na nege kurunga CRS Catholic Relief Service mona mambia no bosemi burabo nene kigma yuri tukigali nene linya moleo ensengima elira koleka diskuli Jumapili ngukwa ne raporo muruli Robinson Mungale no murandia na bigomo nyagitari sister Teresa Oro abora mwananchi emambi yabono. Karibu sana Pastor Robinson Mungare wa Kirubi Mradia. Pia mono hiyo minto sarigo kwa ningo mwancho bulira mategere mate ya ningo ngai kwa rule mambi yabono bolenginga kwa rabere gai gabangi bali ba kumanyita bandi mara kumanya tukwa ninge mambi yabono. Pia mono oyo Pastor Robinson Mungare December ndia kuruase conference ya Nyamira utoka rimiro kama ate aende ngokora tole mirimo na CRS buna abamo bali aba champions ba health koleka na sama tukaya rero gotura iga sengencho yo gusegeta abantu iguro ye enyamaleho yes kanisa rabo montana ki kanisa nere goja saba nyageta natuno yatuka sama nganaye abantu abange baba Kristo santa abange bere begeni naende ni mtu abegeni turabatangani asokorenta stigma asaba minto lebabwate enyamoleo ekiagara concept tubwate buna abanyagetari bate banga yabere proven nga umuntu okonyore nyamoleo njire ma konyora kabisa outright noyo gukora ubwachira subwache naende twamachikolenga ngarende nyakwache tenka kwarenge buya ila mache ngwache tegesima kyabandu gachigukunya igobona twamanyanga umuntu yo n'umunyabibe twachaka kumuroko umunyabibe litangani igobona umuntu litangani yo chaka kweya stigmero manyenenga abantu bago chakomanya nimbwate nyamoreo iko bamanyire nje nakore bibe yagera abantu abange be suguma gochie kando banga koyanda kuriya mariogo ngaki abantu bago chakoteba nga pastor narwarite umudikoni mubadri ngaki bago chakoteba yagera abantu banga kunywa mariogo yagera abandi banganya kurunka bagenda kurigi gochiale ono kumuntu amenyete karenyo muntu amede Nyamira lakini amariogo nkisumu akurusi yakare ko yarusi abichiebi ale ibicheno gite oyo konywaga kare kunywera somongino yatarore nonda tamanye kiagara tatageti abantu bamanyenga nabwate enyamoleo ubune kanisa naenda abande kanisa bare tabata banga okunokoragererwa igabantu bali babwatirwa bali baragereirie abandi baminyoka paka Leviticus bate bangu yubono gabwene tabe kwale kurwasa abantu bandi kiagara n'umuntu otari omuya utari boronge ende gusanga nego tambukira na ende rubwa bangu kugwa tambukire ndubitwa tebe tukuri ngaye bono kwa sign ile death certificate yao ganyoga ende kuchimuinari ukwe abantu baitomba nakunganya kurumanga naya bachamba nganaya amaya abatagetari baitu bagote bangarero yes ogotwara HIV ne condition ora uno muntu ara tware single cell mogo nyoka bono siko cell lakini naende bono kokwa komenyete na machiko na marago yabanyagetari antu bamenyire igo bono ntune kanisa togo chana mbere untu tobwata abantu abange osorigo kera Jumapili kera Jumamosi abantu nabo bayikarasa na intwe ikoka tukwa no umurwaire w'inyamore no hari kanisa no amenyete igubike kanisa soine muntu oyo nabwata na inde twamana kumumanyinga umuntu kabwarire nabera abe kwa enyoreta senjira yo kokora amamojo lakini muntu nkwa bedwari zariko nimetenga no somete buku ndiole nka iri Daudi yako ganda kogosa na muka Uria abakanyoro mwana omona nakabaye susuru lakini mbaberetwe bakamenya
ende nyasaye gakumuteba nguyu nero omonto ono omuya mokore emirimo buna ntagete ekero nyasaye agokwabera pi igo ntagete koratebi one mwese obwate nyamorero ing'ano nyenyorire eita inaye wachiete isiko segwarenge nkabu semamu kaiburuku yebwate nambe yemo asogosibwa nyasaye igorongo chiore inonye gokora biri nyasaye tagite so kwangama bomo ntagotebe ngabona aye nkwanyorte nyamorero aye bono gwakure igoroteyo akitwacha gotebya abantu namba ibere totebya abantu nga baise kubwatia marabo n'amachiko naye abanyagetani naye nitobabwatisie igera abebeya namba isato ende kanisa nintu tobwata abasaya bakiaba unabona yona ari umusojo eno ngwira na gukia mbwata abasaba nkona kumira amatenga kankana ira bana abanyagetani mbaye kitake kaisana babatebinga ya bere bobe igaye byakongire byasambire sariko nare gukwana n'abana igoro abasabo kotogokwana igoro yenyu mono komenya okuya bakantenga barabulera matukaya ebasinyire nki bakubamba courtship omuntu kabuli ngaya kirari we tawanja ganjire the next agenda indi ogocha kombegera ikumunyegetari ateba no Rwanda koganya kuri nkuyo gwa kana ebaba nkiboto gocha kugamba basta gaita bete rono togenda road testing baso kibigari byabo para abami minyokia magana igoro ende kukwanga na testing igo ngora no tageto approve go so andisa approve ekaro andisa approve ribono ngiye kubwati to so mi abana baita about lifestyle no komenya okuya ekiagera okomenya okube akugogo changira aso kolenta ekiagera go chigo test anina mungare na test etie bono kwanyore nyamore igona kitu abera rero gusegeta abantu nga into basa ko stigmatize abarwaire tekato ba embrace tole toko nengeta intwe kanisa ne banaro nabato ko emirimo guno mokoreri rero tori ko bitwanga uyu no munyaibe mu Russia bakore emirimo bakobokoro basta tori ko bitwanga yatoka no bwate igogo gendera bakore emirimo kyara obuno burwaire una malaria yanyora omuntu no kwabira ko ibo muntu kabeirwe bono gwenere na bako gendera mutu right mwanchi muliri no murandia Ruben Solomongare gisemba kurgali sensomili ni mire conference mambia bono na yonsi agokwera nerenga libagali kanisa ndiro lya sengana iga nene eringete ndwali nyamolo bono mambia karwa kwera abanyagitari kweni kinga obusemi bwa bwikere ayo mulino motegereri bono mambia kigima bono ngani kurase eyo mito Paul Muruli umunyagitari ekerutugo kwanira mangana ya igumanyita abantu bande na obara abaise ku bolinga bono ina yenyoli nkingo kore ita imangana lero na achiri nyagitari na nyore kanini bwate binyinyi nkingo ena reto okora karibu sana Paul mbia manoyo mintonsa rigo aseri swali lirigija onde bwensi onyorire borwere bwa HIV ibo to como enroll ase ama tibabu treatment kumulikia sobo bwenia asobo bweni date goteba na ko emphasize na treatment ya HIV yere lifelong yogo lyoko bweni ndiyo lakini amarioga ya tokorwa ARVs ano dioka igako weekend virus anye kora chingurupi to a level etali kororekana lakini gote minute buna monto bwenire igo kare tokorwa marioga ya omorwera nyanywe asenjireri ere takeire yes nigo ekokora o virus chinguru tago ambukeria abande nando menya obogima borobia igo treatment igere free ase chinyagitari cheto chonsi morwere tari korugara mende yonsi lakini na nata banainde imbuya kero monto aine roli ase sha igera investigations inchiro chigo korwa ebipimo gete birikero kende bigwa attract costing keigo igo kero morwere abate kwerende ya sha na bego ekikero that na egento kende igo togopima onye no mongina togopima umugaka na abana bali inse ya emyaka 15 kiagera na biko nyarikana wambokeiri umwanchi oye ose na abana baye ige ko be opportunity asetole kugenda ase family yamupima bali bande bonse na pastor buna ataba aba muraba gosaba saba baito igo bakorundikiro likinyike igo nande na batogo dige na bali bande bonse
na barabutwa bapima na kubareta as a treatment na tali amariogo katokoru ngorutore other support twarigereria mental health kere is another challenge bono iga twarigereria gose o murwiro yo ngwa abuse ara drugs and substances gosara samariogo yo gutindia amariogo yo gutindia yo nande challenge ende naro twarigereria twa screen for SGB sexual gender based violence inere igoro nande na Nyamira cases echire igoro mono igo bono tukurigereria omonto family na mangana nutrition kwa counseling bali ba needed supplements chiendagera kero kende uburwere konyora bwa chira advanced forms na baro baiwa food supplements se chinyagitari cheto na go screen uburwere bwa TB kera twataba opportunistic infections TB ere very common ngokwana lirigwacha kagato lukwana gwatabanga karukuligeria enampa yaba mura naba abasacha naba mura ndake nigo ekuli korekana percentage ya focus inene nasikira saba mura nabasacha embi yamona asiri swali lirigija ase World AIDS Day yeye tubwate focus yenene kuligeria na go promote well being na health yaba mura na basacha badweke goliegeke mono between 15 and 31 years kubwa se figures chirina soma gaiga as a national na county level ige koro kibuna new infections 65% okwambukana ne kuligoro mono igo bono in as much as ye prevalence ira netense lakini saba baito tutagete ko batiga maiga bono na bakwambukera mono na abana bali school n'abana bali basoira abasaye bali basoira ase nyuomo asobwango igo bono tutakoretie genda ase population yeye infections yeli ekogenda gochiesa abana egento kende gya kabere ngeribuna from the statistics narigereria bali bagukwa as a result bagwata marwairande sababu banyorete oburwaire bwa HIV a proportion igere more almost enusu ya bantu bali bakure na nekagorieke between 15 and above na mono na basaja igento kende health seeking behavior ya basaja lingi ya mono pero tokoliga numbers ya basaja babere tested for HIV identification igo barabake igo basaja bange mbali gocha chinyagitari cheto asogo pimo HIV bono goikatori linchera kitura baikera se community egera babe tested na chi estimates chiritoire to identify na kubabeka esa mariogo egento kende ase koligereria TB cases tuberculosis ese aba population yenene ne yabasaja around 65% bali babwata TB na basaja kero kende ne sauri konyora bakunywa marua chisigara nande bagosanga konyoyo mukabwata asogosanga kolia na bakwambukeria ababande abagisangyo baye ige une factor yemo 65% alafu bali co-infected abwata HIV agatwara na TB kero kolegeria se population ya basubati na abasacha abange nigo bali co-infected around 24% na basubati nigo barabake alafu nande kero to kolegeria treatment interruption wachakiri umusacha amariogo nande nataba muna marioganya igatakire konywewa lifelong obugima bwonsi lakini musacho chaka mariogo oikagati kabere for whatever reason konywa mariogo ogenda pi ubwire buri nande bwagenda bwa flare kwanyora nande bono uiranirense sababu obunyamasi bwaje bwachirense igaba sacha abange kubwa basubati nigo bago interrupt treatment oise koligereria abantu bagotumia amariogo substance abuse pastor oyomo ase batano Kenya bagotumia amariogo aita amarua esigara alioko na yande a bigger percentage naba sacha naba mura bona rio ne sababu eyo ekogera focus yenene ere ese aba mura naba sacha and not kurende igo korona ase initiative chia beta kurumaega focus ya ringe sabana abaiseke tukamachikwe babana abamuraiga right asante ye yunare sababu enene
kogera bono togochigo focus more basacha biomo sana Paulo Mururi emambia bono ngira na sumurandia sinjinga gichiko myoka kigima andake ensegeto na boigo kiriora segeto mu tegera bono mambia igure ndwali gane likeri gali obuchingira nyamoreo elira beli tuli Jumapili. Karibu sana Pastor Agisemba. Yamono eliogo litanga ni kabisa lio gutanga enyamoreo ni togosegeta abantu iga abantu bababigenwa abstinence berite abantu berite amasai baito baise kwelita njira teyo gocha konyore enyamoreo takona we justify ngana be sindani ra kubete njira chance yasingi sindani yakobeta na ende virus chire moyo na ende yo muntu bwato borwaire na ende ko kwabigete bikoro techirense sana lakini chance yasinga nkwaga ndagotema kwanyora igo chire iguru igototeba abstinence namba ibera asaba abantu benka family life kero umuntu anywa amacha asegesima kiaye na indaisane kenanka elinde inegente getangani tumana go changa abaseni bonde bari ba minto babo chirwe babura sobateruru tawe condemn eri bagari okomenya obugima bwa obugima yes aso kurigia mariogo nuko yanywa bunekerengo kere ayibwe anje omenya aso obugima obekiagera kebenke yokere kenene kenenge yokere egeke yes ekeranya sa kwabere gakukwabera kwabumujia no yoibete no yo nyorete nyamoleo no yo korete kende na ababande bali chinka na botoga tanga leta support our brothers aba muraba minto subati ba minto mugako ngino takumochencha na kumwobo na gutamana kunganya kuruka ikatobabwa elinde toche tobabwatisie togenda saba nyagitari aba naba muraba minto bali mbere mutu aire muramanyanga inga yore okorengwa tari ogoteba ngabona gukwarenga umubesana ngabali bakorenga bali baminyokire kirase Kenya no mu Africa takogenda kurigibogwa ni mpakoraranyire yaya igenda keire ukugogenda benge kanza mbarenge tipi barenge na magwira yandi egere tumenye nga twamenyire buya 20 gatocho takondrongo so